Ahu twagyera kuhikira omuri Kibanga, twashanga abatuura bahagatiire amatama, tutyo nikwo kushanga zimwe aha nte ezitemirwe ziriyo nizishambaguza kufa, atyo mukama waazo kutugira ngu ebiro bitaano enyima bakabanza baashuka asidi zoona zityo ku zangire kufa nikwo kwija nyekiro shaaha nka ishatu bakazitematema amaguru goona ag'enyima. Agacencwire gabaire gahwaho turikushusha nk'abarikuza kubyama. Mpurira ente yaajuga. Hati ku ejuga ngira nti reka ntakabyama ntareebire ente ekyagijugisa. Nshohora, nyigura aha geeti nshohora nyine omwana ou ndikubeera nawe. Ncekinga omu kiraaro ndeeba aha geeti yaazo eigwire, ndingurizamu ndeeba emwe ebyami kubi, endiijo ndeeba etagizire eta etarimu haza hati yo eba eshohwire eri aho enyima y'omuti hariya. Twija officially nahikaho nk'omushaho. Diagnosis neyoreka ngu bakazisuka acid kwonka acid egyo neba edilutingire so omubiri zoona omubiri gube gwine obuzibu bw'okushukwa acid ente zoona as a whole stock so tube nituziragura. Ann Asingwire, mukama w'ente yaatugira ngu omwaka ogwahweire bakamwebaho ente ibiri atyo nikwo kusharamu akazombekyera orugo omu kibuga naho ahi bazishangire zoona bakazitema. Abo abaayizire kwita, ahabw'okuba enyimaho nyowe baranyibireho ente ezo ibiri, bakatwara emwe bahotoka omu rubaa kandi baatwara endiijo nkaba ninziraaza omu faamu niho naihiriire ndikuzireeta kuziraaza nkahi? Aha haihi. Kandi ekyo kitakagarukire kubaho kwonka nooreeba nibwo ogu aba ari aha kwita. Orikukurira eby'amatungo ahabw'egomborora ya Kitagata, Kanyonza Julius, yaatugira ngu omwaka ogu hahikamu ente mukaaga ezi bakutema omu muringo nigwo gumwe. Obumwe twasya ente mukaaga ezi bakutema, engyero niyo emwe. So noreeba ngu twigizire obwinazi bw'amaani munonga munonga omu gomborora omu harimu obwinazi bw'amaani. So twaba nitusaba gavumenti ebaase kutuyamba kutucondooreza abantu ago omwinazi ariyo naaheza amatungo g'abantu. Eki ekikorwa naanishaba obuhwezi omu gavumenti ebaase kutuhwera nainga twaba nitwesipekitinga aha muntu mwareeba ngu abantu bakabaheerezayo batugyerezeho kuteeramu amaani. Ekindi omwanya ogu gwenzire kusiisikara ahabw'abantu kureesa enjaga. Abantu enjaga niyo ebaire nka tsigara. Abatuura baajumirira ekikorwa eki. Barikubahoora kwonka itwe titwine buhoozi Ruhanga n'okushaba omuntu kwita ente nooshusha nk'owaita omuntu maama Yesu agitura omunyeeto mukama. Mukama niwe arihoora enzigu ye ey'ente egi. Itwe abantu b'ekyaro twagira obusaasi munonga munonga kushanga omuntu aitsire ente za Jenison tube nitunywamu amate n'erizooba twasiiba ko twanywa n'amate. Mbwenu twaba nitusaba gavumenti egi etuyambe yoona etuhe poriisi egituheereze twine egomborora yaitu aha. Pooriisi ya Kitagata yakwata abatsigazi babiri b'omu kyaro nikyo kimwe abarikuteekateekwaho ngu nibo baabaire bari enyima y'ekikorwa eki kandi babashanga omu nju bateekire akatogo k'ebinyobwa kwonka pooriisi tiyaikiriza kugamba naitwe aha nshonga y'eby'okwerinda. Gashakwa Michael Atwakiire.